Rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-ona. Ia video anga tangka kamaini apps-ko na·simangna ra·baaha. Iano bang·a manderangan tangkako kamaitokenga. Unigimin na·simangba iano kamaina sikenchim ong·ode, ia apps-ni link-ko anga na·simangna description box-o on·atgen. Unigimin na·simang description box-oniko check ka·e register ka·enba kamaina gita man·gen. Da·o na·simang nikangna gita man·gen. Ia apps-ni bimungan Bajaj ong·a. Iano na·simang register ka·nade altua mobile number-ko gapatna nanggen, uni ja·manode password, uni ja·mano ino send dakatbo, uni ja·manode invitation code sokbagen. Iako gapatenba iano sign up ka·na man·gen. Iako sign up ka·ani ja·manode na·simang ong·aigenok, na·simang uni ja·manode iano login ka·na password-ko gapatbojok. Da·o na·simangna iano login ka·e mesokatgen. Da·ode anga iano login ka·e na·simangna mesokatjok. Na·simang nikgen, ia home-ko sikdepatbomo. Home-ko sikdepaton na·simang dake nikgen. Iano skanggipa na·simang iako invest ka·e ra·chengbo. Uni ja·manode ia daily-ko donga. Daily-niko i·angenba na·simang ichi sal bang·gijagipaniko invest ka·e kamaina gita man·gen. Iano invest ka·na gita 375san nangaia. Uni gimin na·simang, uni ja·manode na·simang ia daily-chiko, daily salanti man·gipa, mo, sal bang·gijaon na·simang man·gen. Uako invest ka·e kamaibo. Na·simang kamaina sikenchim ong·ode na·simangna anga link-ko description box-o on·atenga, na·simang kamaina gita man·gen. Indakgiparango na·simang kamaina sikenchim ong·ode iarangba altua, indiba na·simang an·tangtangko risk ra·e simsake ka·pachina. Ia apps-de gital ong·a, unigimin namgen, da·ode. Iako country 170 nangdimemingna, a·song 170 nangdimemingna iako kam ka·enga, unigimin on·tisa namkalgenkon ka·na sikenchim ong·ode, na·simang anga link-ko description box-o on·atenga. Description box-oniko check ka·enba na·simang register ka·e kamaina gita man·gen. Iarangsan ong·aia da·alni video-de, nisoenggipa sakantiko mitela.